Jala na marmulia. Jala dijaga. Kristus Tuhan i ma hita. Na hehe do Kristus i sian na mate mantak hamuliaon. Sondangna do dipabalihon nasa haholomon di bagasan roha ni saluhut jolma. Na manondangi borngin on, galahi ma sihol di bagasan rohanami na malungun di Ho. Ho do sondang na so hea mintop. Sai anggiat ma mardongan roha na ias jala pita, sahat hami sogot tu Paska na manongtong. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, na mangolu raphon Ho di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Kristus do nantoari nang sadari on pe. Ibana do bona dohot ujungna. Alfa dohot Omega. Ibana do nampuna tingki. Angka taon dohot sude abad. Di Ibana do hamuliaon dohot harajaon sahat ro di saleleng ni lelengna.